Hello, welcome to my YouTube channel. Mani po diti Facebook page iti Ilocano iti Liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat. Dayto iti manong ading pagayam niya po tangatang nga umay. Agparang kada kayo iti muna nga gundaway iti dayto nga aldaw nga pa nag-live ko apo iti YouTube channel ko nga Roderick Molina kadagiti amin na pay nga hampay nga nakapalo kadagiti amin pay nga nakapalo kakabsat ken gayan please hit the bell button tapno ti kasta amin nga mai-upload ko iti nga videos kakabsat iti YouTube channel ko Roderick Molina ket mabuhay yo apo iti anyaman nga oras. Ket iti jo gundaway wenno dayto nga aldaw kakabsat ken gayem ket agarami dakmet iti maysa nga content wenno pakpakatawa tapno ti kasta kakabsat datayo amok nga datayo nga Ilocano kakabsat ket dagitoy kuskusto datoy inak sinasao ditoy nga ibasak iti daytoy nga aldaw. Okay? Happy watching kada kayo amin kakabsat ken gayem. Thank you very much kadagiti amin na po nga 1,800 subscribers iti daytoy nga YouTube channel ni Roderick Molina kakabsat. Ket testing kakabsat. Kasi makita yo kakabsat daytoy manong yo damdamo na nga agkastoy kakabsat. Nya. Ayan. Happy watching. Oh. Okay, happy watching kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Roderick Molina. Okay. Dagiti po nga pagsasaod dagiti Ilocano kakabsat ket gusto launay wenno may parbeng kada tayo amin nga Ilocano iti daytoy nga aramidik nga content ket sapay kumata maayatan wenno magustuhan nyo kakabsat ken gayam. Datoy kakabsat. In Ilocano we don't say good morning but we can say hoy, agriing kan, bimtak saranwangan, nakailad kapay lang. In Ilocano, we don't say, wow, your lips is so very red. But we can say, tasubsob mo, punasam, kat naka mamantika, nagapukan sa siguro doon nakidaya. In Ilocano, we don't say, I love your fingernails, it's so cute. But we can say, animal ket di ti kastoy nga biag, ladugom pay ti kukon, ti kasisika. In Ilocano, we don't say, your house is so beautiful. But we can say, nagabrod laang ti anak. Ti anak na nagpangastain ng nan, pati dagiti kakabsaan na. In Ilocano, we don't say, darling, go to bed now. Alis to ang ket di bakit ti umay agid dat agaramid taman ti ubingon. In Ilocano, we don't say, love your neighbor as you love yourself. But we can say, da kayo nga kaaruba at chismosa. Saan kayo lang nga maumuma, alwadan nyo, no mapasmatang yung ngiwat yung iti katabtabala. In Ilocano, we don't say, love your enemies. But we can say, pampambarako nga kapatang dayta nga kasla rupa abruha uray intong kaano man jak pagunyan dayta. In Ilocano, we don't say life
in abroad is so difficult, but we can say abroad dayta kwarta na no ang post da Facebook da ang nagseseksida. In Ilocano, we don't say, don't eat candies, but we can say, paspasam ki di mga dulce tap no agrib-rib tang mo. In Ilocano, we don't say, excuse me, I will go to toilet. But we can say, mapamanen, agin tatak kita ita, tadi na kaya manin taginaw tinganan na, nanganan na. In Ilocano, we don't say, let's go to the party, but we can say, uy, intayo makisala no rabi, kumpare, napipintas na gitay, dayo ababalasang nakitak ida itay. In Ilocano, we don't say, please help the beggar, but we can say, ikikam kedaitan, nagdakkel akas lanuang, tabagbagina, tulungam, kunana. In Ilocano, we don't say, tall, dark, and handsome, but we can say, nagtayag ka, nangisit ngem nagwapo ka ngem, luga-luga mo't ngawan nagyan takokonat sel mo. In Ilocano, we don't say, after you finish your work, you can go. But we can say, numalpas mo ti ay agsado, agluto, kanton. Pakanam tutay baboy tayo, aglaba ka ken agdalos ka. Ket kasla sirok ti manggatoy arubayon tayo. In Ilocano, we don't say, wow, what's a beautiful lady. But we can say, napimpintas ka pa'y kumano ang bumti ang trabaho. No ultimon to pa'y nga nagsukat ang mga pantim, di ka pa'y may pani. In Ilocano, we don't say, respect the elders. But we can say, daytoy nga bakit baong nga baong di pa'y lamastol. In Ilocano, we don't say, you don't like a model. You look like a model. But we can say, dahil ito yung mga babae, piling na pintas ka slamo lain sa rawati buhaya tilangana. In Ilocano, we don't say, love is sweetest for the second time around. But we can say, dahil ito yung mga babae, kapag patay-pay lang nila kayo na gumarampi nga ang mamanayin. In Ilocano, we don't say, share your blessings, but we can say, pambarak nga ibingayan tatan, nakita na nga kakasin na napanagkamkamol tilamos, sa dumawat, uray mabtakta po na jak padawatan. In Ilocano, we don't say, the first honeymoon of the newlywed couple is so memorable, but we can say, inang, green matis bukun, gaga, napurokan noon niya lang amin ditan, di pinagpagpagalisyo kinila kay mo, insong ba ni inang na. Thank you for watching. Please subscribe. Please subscribe my YouTube channel.